Bang, kalau ya. Oh, enggak, Allah belah lagi tu. Dulu rumah, Bang, beri dan. Ha. Abang. Aneuk padum droe? Oh, dan na tinggai nyoe limong, Pak. Oh, peuet. Nyoe bak likot ka bocor cit. Bocor, ya. Teutang ka lagèe nyoe. Teutang pih hana kumpul dia, Pak. Oh, ya, kaju, kaju, kaju. Ya. Teutang hana, Pak. Hana buka, Pak, ini. Capak dan. Oh, ya. Ini capak. Yang pada buka. Ya. Ini baru belum. Berapa lima dah tahu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Pak. Yang penting dah. Ya. Harap that ngon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang tangan hana neuweng lé. Capak hana, Pak, sudah. Nyoe dikira, Pak, nombor sa nyoe, Pak, kan? Ha, ha. Nombor dua, capak. Ha. Nombor sa nyoe, Pak, nampak tu. Keu dikeue baca, Pak, mahal juga, Pak, hana pun, mo. Ha. Walaupun di mana lah di, ada duduk. Ha, ikut di mana ni kan? Ha. Belum jak lah, Pak, ha. Ini mata tu. Ha. Ini tengah lah, Pak, ya. Ha? Ka nyoe, ka nyoe kantô ban. Dapur dapat hutang hana. Ha. Dapur dah lepak. Ha. Pak dah. Ya. Wah, saya hana ya, Pak. Ha. Allah, la ilaha illallah. Berapa hana, hana mampu, Pak, itu hana beri. Tolong jak, oh, buka. Kau lakèe-lakèe anu, peumudah rezeki lôn buet. Lôn bloe meusaré. Nyoe pempeng, pane pempeng nyoe? Ada 16 bagoe, Bapak. Ha. Anu ni, lôn bloe kheun, padé nyak 70. Tapi saya nak tuan lôn jok jeuet. Dak peugah awak mak aja nyang kheun di aneuk ke? Peugah mak ka jok boleh. Ka keumulian mai Pak Azian teubri meusaré. Ka, alhamdulillah. Dah cuba umrung mak Bapak. Oh, oh, ni kosong, oh, pisang.